Then I have pepper night. Pepper night? Yeah. Burn it down, burn it down, burn it down. Yeah, no, no, man. You want soup, you want soup? You can get soup, man, but two pepper night and kiosk can't eat it. We a try get some soup, but soup have too much pepper in it. Boy, that a go kill we. We just have some shrimp and bare pepper. Rub it on our legs, you know, man. Alright, you can't get it. Fire, yeah, go ahead. Ah! What you want? A picture man a tek. Weh yuh a film mi for? Welcome, people. Subscribe. And yuh nuh go nuh fi mi link. If yuh nuh go nuh fi mi link, unu box him through the camera. Bow! Over yonder, we seh. Real life. You know what I mean? Youth from West Side. Give me a song now, give me a song. Want a song? My God. My God is awesome. Fire, give me a song now. Hungry. You hungry? Yeah. Mi did a pree seh we do One for One. One for One, mi think One for One woulda be a good movie. We are one by one, but the idea come to mi seh, Fire, why not do One for One? One for One have a lot of meaning, 'cause you can say one for one in a one sense where a man tek one of yuh gyal, tek back one of him. One for one. Oh, one for one. And then you have a next platform and it's story part. But if you tek one of yuh gyal, you tek one of him, it cause a problem. It nuh really matter. Whatever the case may be, case may be. And then One for One, and now we can have a different story now. We part a man hurt one of yuh bredrin, hurt back one of dem. Like an eye for an eye business. You understand mi? So you have two platform fi it. The good and the bad and the ugly. Like you just, you say it plain out like what Alter just said. What? Eye for an eye. Because dem have that already. Yeah, man, movie name so? Yeah, Jamaica have a movie name Eye for an Eye. Eh? Yeah, man. Do yuh shut too? Yo, weh something deh, Richie? Yuh back a yuh sour. Give mi. Give mi. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, come. That's why mi nuh like black clothes, you know. No, I the dirty bed, brother. If ever mek yuh know it, know it mek yuh know, brother. No, black clothes tough, you know, but mi nah stick with that, but I guess probably, you know, probably fire go mek yuh use the car. Fire go probably mek yuh use the car. Mek yuh go inna the car and come out. Go inna the car. No, use that car then. Yeah, yeah, go inna the car. You know, this. Yeah, go inna Go down front, the other side, the other side. No, yeah, and come out. Mi switch on the other shot. The other shot now, yuh walk, go in with the back. Hold on, mi tell yuh. No, no, keep it in the car. Mi do the ending and the beginning one time. Yeah. Nah let mi inna the building. Hold on, move to that. And that's how we live. You know that's how we live, you know, man. Yeah. Step up some more, step up. Ah, walk up, really. Up a seat for ya, Cameron. Alright, good. Come up out. Come up out, come up. Go in and walk. Yeah, yeah. Alton, take her back, man. Take her back. Alright, come now. But this is one I know. This is the shop where you did walk from. This is one I know. Come on, come back, come back out, come back out. Yeah, come on. And then she meet up and go, you hear me? So I'm gonna go one side and talk. Hold on. Man, this is the last one, yeah. Walk, walk, walk. So it's when you walk, Papa, you ready? Wait for Papa. Yeah. Ready now, Alright, ready now. Ready, go and come up, man. Richie, yuh like dat a while ago? Mi nuh like dat a while ago, yuh know. Richie, mi nuh like dat a while ago, yuh know. It look too like him. Yeah, man. Too. No, yeah, man. Surprised, eh? Normal walk yuh a walk a go inna di shop, man. And yuh see Popeye pull him one side, man. We need reaction, man. Reaction fi yuh. Go on, Popeye. Popeye, go on. Go on, General, go on. Go on, General, go on, go on. Alright, ready? Kick dem. Ready now, Popeye, ready? Brownie, yuh want space? Come back, man. No, man, yuh haffi deh continue a laugh. Yo, yuh haffi continue fi a laugh. Yo. Always a laugh. Popeye, Popeye. We are drag mi fam. Ah, no, yuh man, no, man. One story. No, no, one, one. We have the same thing, so. So if yuh want to No, no, she a go ask mi when mi a She live on the grill. Yeah. Yuh live on the grill. She a go ask mi. Yuh get work up here. Yeah. Yuh can't seh, "Yo, see mi, yeah, work up here." Work up here. But when yuh work up here, and di man down deh look fi yuh. I go seh, no, just nuh call mi name. No matter what, just nuh call mi name. Complicated. No matter what, just nuh call mi name. And then yuh go, what yuh do up there? No, we can go into the court. Seh same thing. Step back and step here. And action. Look what we come. And then yuh can talk to mi. Mi nuh ask yuh what yuh a do up there. Yuh come here from work, but when yuh a do up there? Ready now, and action. Yuh a like mi, when yuh do up there, a work mi come work. When yuh do up there, yuh know seh yuh man down deh. Ready? Mi can't hear nothing weh yuh a seh. Talk loud. Come back again. Talk loud. Mi can't hear nothing weh yuh a seh. Mi tell yuh go across. And spit out di gum. Wait, wait. Spit out di gum, Browning. Alright, now, and action. We a cool with fact. Come on, baby, she walk. Mi want to walk across the camera. Come back again. Come on, come on. And action. Yuh a cool with fact. Yuh a cool when mi a do up here work, mi come work. When yuh a do up here, yuh know seh yuh man down deh look fi yuh. Just no matter what yuh do. Up in the road. No matter what yuh do, just nuh call mi name. Just nuh call mi name. All yuh have to do is keep the mouth shut. Fire! Fire! Yuh ask mi when mi a do yah, a work mi come, yuh man a look fi yuh. Stop inna this phone, mi a do. I gotta do, just nuh call mi name. Nuh call mi. Nuh call mi. Alright. Remember, yuh know. Call mi. Call mi. Make sure yuh nuh go seh. Everything. Yo, yo, just make sure yuh don't run far. No, just make sure yuh don't. And yuh can't talk, yuh can't worry, yuh not ready. Ready. No, just make sure yuh don't come back and call mi name. Like, hear mi name come out, pussy, I. Nah, call mi name. Make sure. Yeah, I laugh out my boss. Actually, fine. Yuh seh last one, yuh ready? Yeah, just make sure whatever yuh do, just nuh call mi name. Just that. Don't worry, woman. Mi nah call yuh name. Mi, yuh never hear mi call yuh name out here, woman. On the road. Everything yuh seh. The road. Alright. Remember, yuh know, mi nah call yuh name. Come back, come back, come back. Just walk off. Alright, I'm back. Come on, go in front and get your back. I'm ready now, boss. Ready. Nah call him. What mi seh, Candy? Alright, good. Good. Come on. I'm going to walk. We're going to walk. One shot. Nah, weh fire? Oh, wait, fire. Tell me what you say. 'Cause if you see wine, when dem see wine in glass. A haffi him drive him in, come let her out. Mi know, mi understand dat, but him just seh something, yuh know, fi something to be done. Boss, yuh know. Boss, yeah. Alright, can go keep, can go fire. Alright, what mi a seh, want di call now? Can get di call now, yuh know. No problem, give him di call now. Who have him number? What mi a try establish? Unu tek di man things dem one now. Unu tek di things dem from di man too. Like whatever it like keep. Yuh want di be a scenario weh unu tek weh man, if di man dem like weh money dem. Why leader? Yeah, man, tek dem off fi true, man. Unu tek weh some kush now, kush now, kush now, yeah, man. Yeah, man, get one, get some kush and seh we can flip it. Yuh understand? Yuh get money, bossy? No, man, let's talk about dat. Get money. Yeah, talk about it. Yeah, talk about it. Ready? But yuh can talk and seh, "Yo, bossy, so yuh seh I know what to do. I'm on the road." And yuh can just get into the condition and talk about it. What yuh seh, man? Yuh put the panic up on it. Yuh have kush a come in. Yeah, yuh know what? With smile and then get out a smile and then ready again. If yuh have it already, yeah. It's all right. What yuh seh, sir? Bossy, what? Sir, bossy, listen, the money no run. Yeah, okay. They want to do a different type of thing. Papa, put on your phone, brother, and just go. I'm a bank, fi change, 'cause the password expire, so I have to change it. If mi nuh change it, I can't do nothing. 2 minutes time. Yo, we a bump. Yo. Ready? Action. Wait, mi turn. Ready? Bossy. Yeah, mi G. So yuh seh a gwaan, yuh know? Yuh know seh, get a piece of food. So, get a piece of food. Yeah, yeah, yeah. Get a piece of food. Yo. Ready? Sorry. Alright, ready. Yeah, yuh know seh mi get a piece of food though. So, can use it and mek everybody get a shoes and couple grades fi sell and dem something, yuh see mi? Yuh seh I buy some kush and we Yeah, everybody just run it off, yuh see mi? And mek a piece of money fi demself. Same thing. Say same thing again a while ago. Yuh seh go, yuh start again. We nuh ready yet, man. 1 more minute now. A 1 minute dat. Action. So yuh seh we a get some kush and run it out? Yeah, man, and run it out. Anything unu mek, we just keep. Still a get a class then? Yeah, so what, man? Yeah, man. Alright, so. So yuh seh, but Go back, whatever yuh just seh a while ago, so yuh can ring it. And when the phone ring, yeah. Yeah. Action. So unu seh unu like the idea? Yeah, man, the idea right, man. The idea good. Yeah, man. Alright, mi glad unu like the idea, yuh see mi? Ring, what in it? Ring it, ring it. Yeah, ring it. Ring it. Who this? Miss call. Number deh look strange. Call him back. Put a call back here. Speaker. Mi nuh know how, yuh know. Yo. Yo. How mi money a go? A who this? Let mi buy, a who this? A who dat? How mi money a go? I know, boss, mi nuh know bout no money, no, mi know weh yuh a talk bout, yuh know. Hold on. A General phone this, yuh know. Who this? Which boy a talk to mi so, man? Yuh sure yuh call di right somebody, youth? I mean, if mi sure mi call di right somebody. Hear mi a seh. A unu alone know mi chop it, boy, yuh know. A who this man a talk? Who gonna chop yuh a talk bout, youth? Eh, one a yuh warrior dem tek mi things, yuh know, G. So mi things a go. Hold on, don't go further yet, tall man. Yuh have to answer mi, yuh know. So, yo, just tell mi who this now. Then, yo, hold on, hold on, wait now. Hold on, tall man. Boy, and it not good. Boy. I'm not laughing. Hey, I'm not laughing. I take this thing serious. I'm not laughing. I said, don't want to Hey, I'm not. You're not real, come on, come on, real. Alright, stop back now. Seh, yo, go pick Power fire, seh, no, seh, Power, and then, yo, yo. Yeah, and yuh go capture back one a Team Warrior, yuh know. Yeah, man. One to one. If yuh don't have four, yuh kill back one a Team. Yeah, man, so it a go. Kill one a Team Warrior, kill back one a Team. But then chuck it. Yo, boil breadfruit sound good. Boil breadfruit sound good, dog. Breadfruit. Boil breadfruit sound better than boil bread, dog. That sound like our evil motherfucker. Alright, short man, tall man, just go back inna di vehicle like yuh a talk to him. And then pull out yuh head and lean up back pon di vehicle. Like yuh stress out. And yuh feel yuh phone. Yeah. Yo, wah gwaan? We reach, yuh know, weh unu deh? Not even $9. Yeah, yuh push yuh head to yuh, push yuh head to yuh. Cause mi fi touch. Make yuh phone ring, man. Weh yuh phone deh? Somebody swing yuh phone, put di phone pon di dashboard and di phone ring. Put yuh head through di window like yuh phone ring and come out. Yeah. Alright, mi deh so then. No, through di same window. Put a phone pon di, put a phone pon something, somebody ring, yuh know. Who have mi number, yeah? Mi number 8135. Pon di seat, put it pon di seat. 8770. No, put yuh phone in yuh pocket. 8? 8772. 877? 72. Turn off that now. 8772. 8772. Yeah. 87 what? 72. Oh, weh yuh put? Yuh put 813 before? Oh, 81, mi a seh 813. Yeah, 813, 8772. 813. 8772. Yuh get it? Yeah. Come back now. Ready now? Go try take it for a win. Come back again. Ready, Richie, come start shoot. Ready, take it, come up, press it now. Sure, need someone like a chat to you, man. You ready? Yo. Yo, mi deh, come out pon di road. Yo, mi deh a long time a wait pon yuh. Watch out now, step out pon di road, now middle a di road so. Alright, go back, so go back same place. Yeah. And then keep on step out. Go inna di car now, everybody go inna di car. Everybody inna di car. Go inna di bus. So like mi a go gwaan like mi put back di phone inna mi pocket. Yeah, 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 mi tell yuh. And then yuh tell dem seh, yo, tek him out. Yeah. Mi tell yuh. Ready. Don't move, don't move. Oh, watch your cures. Candy. Candy. Everybody out tight. Candy. Everybody out tight. Come back behind mi, man. Candy, come now, man. Run, run, Candy, run, man. I go up inna di bush. Alright, down, man. Step this one and step back. Come next. Ready now. Hey, boy, go in here. Action start. Alright, mek one signal. Yuh can tell dem give di signal. And then mi cut it, nuh sure. Yeah, go ahead, go ahead, go ahead. Alright, we can always come back to this. Yeah, man, yeah. Dem now. When baby mother deh. Yeah. Him mek some bomb and him mek one signal. When him mek one signal, di baby mother come out. Yo, weh shorty deh? Yeah, then yuh go seh, then yuh mek so. No, mi a seh, from mi see him, mi just seh, hey, boy, dog, mek sure shorty good inna yuh. Exactly. Come, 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 go behind him. So, here we now. This is what yuh use and tell if yuh don't, yuh one thing yuh put up. Yeah. To yuh people dem. Yeah. Cause yuh deh so, yuh seh, yo. Then yuh carry people dem from yuh. Yeah. Turn up back right here, so come now, come now here, Papa. Come now here. Yes. Eh. Yeah, mek him walk inna di scene, Alton, and come put on di bag. Unu come out a di scene, come out a di scene. Come out a di scene. Ready now. Sun glare. Sun, di sun. No. Ready? And then catch Candy walk from down deh so. Catch Candy, yuh know. Candy, go back some more. Candy, stop mi, mi haffi talk to yuh. No, go back, go back. No, Mek him can sit down, man. Go down, Candy. Catch Candy first, man. Then, Curious, Alton, catch Candy first. And then next shot, yuh catch him up, sit down. Catch him through di gate, man. Give me the time, give me the time. That is a Candy. Candy. All right, good. All right, come again. Inna dat town yah, mi da mek di call. Yuh never dem close on the phone. Different. Alton! Come on. No, man. Come on. Weh yuh a go? No, man, dat one deh too expensive. Yuh know, so bad, yuh know, so bad, yuh know, cheap, man. Yuh know, man. Yeah, man, yeah, that's the one. Ready? Ready? Ready, ready. So which one yuh have now? I like the one here. All right, come on. Damn it, forgot. Where's the bag? See me, you know. I need this one, sir. All right, just Thank you.